¿Qué pasa, chavales? Bueno, pues estoy de vuelta aquí con otro vídeo. En este caso, como ha comenzado la temporada de Fórmula 1, me he pillado el McLaren F1 de Lego. Así que nada, os quería traer un timelapse de cómo lo montaba. Espero que os guste y nada, os dejo con el vídeo. Hasta ahora.